Adesso mi tocca il compito di presentare i primi due ospiti e che la settimana scorsa hanno veramente fatto ridere molto e come non potevano far ridere due personaggi della comicità napoletana. Io sono veramente lusingato di avere questi personaggi nella mia compagnia, siccome che hanno riscosso veramente un grande successo l'anno scorso con A Pagella, io professore, quest'anno io mi auguro che veramente possano far ridere tanto per quanto riguarda la, la loro partecipazione con la sceneggiata che faremo a Befana. E questi due personaggi l'avete già visti la settimana scorsa, si tratta di Lino Crispo e la signora Bianca Sollazzo che, che vi faranno, vi faranno ascoltare un duetto comico che si chiama Guapparia. Va bene? A più tardi. Mica, mica sì, questa mazza male, che sì, che sì. Dai, ci detto tanta volta che la mazza non me l'ha toccata. Ma perché? E non lo può capire. Az! Manda poi in corpo e nessuno maniera sta mazza. Ah, ti sbagli, a me mi va in corpo. E che tu lo sai, lo debole mio. A me quando ti vedo che la mazza a mano mi piace assai, perché tra imponenza e importanza. Lo so, lo so che ti piace sta mazza. Vai, vado là, vai. E me l'hai troppo maltrattato. Sì. Me l'hai troppo maltrattato. Guarda, guarda, di. E io non sto anche più in condizione. E l'hai sa con te sta Ma mazza. quando mai ti sbagli, tu l'hai sempre aizato con me. Ah, Era ma prima non di abbiamo- dicere una parola, che subito aizzava la mazza. E io con tutto il loro rimmazzato, mi consolavo. Ti consolavo, eh, questa La mazza. verità, perché mi piace, ma... E ma te l'hai ascoltato. E perché? Ti l'hai ascoltato. Oh, guarda, Sta mazza mi serve per altri usi. e quali usi? Ma non lo può capire. Ma non lo può capire che io sono dichiarato. Ah, ah, ma la fai che è femminile. E quando fai lo sposarino? Ma si può scusare di femminile. Gesù, Gesù, Mi sono dichiara- dichiarato. Eh. Mi sono dichiarato con l'onore della società. Ah, ci capito, veramente, che onore, che onore. Eh. Ah, tu sai o no? Che in America, chi lo gangster americano, come lo chiamano? Chi è? Chi è? Come lo chiamano a chi lo gangster americano? Ma quello che amore, dai, quello grande che anche stai. Eh. Al Capone, Sì? Al Capone. Eh, eh, eh. Eh, eh. A me volevano chiamare Al Capoccia. Ah, bello, bello al Capocchia. E che imponente, che importante al Capocchia. Mi piace, mi piace. Ti piace Al Capoccia? Eh? Sì. O no, Mi piace. o no, ma mi piace. E a me non mi piace. Oh, guarda, te perché? A me non mi piace. E come ti vuoi chiamare? Il nome americano a me non mi piace. Guarda, te Chi non perché? voleva chiamare pure chi l'ha tu nome e chi l'ha tu gangster là. Chi è chi là? Come si chiama? Chess. Chi se sta meglio, chi se Chess o Mi bandito. sta proprio buono chi sto, mi piace. Chess o bandito. Eh, eh. E a me non mi è piaciuto. Ma anche chi se? Ha giuritto vuoto sto chess a me. Eh sì, eliminatela. Io tengo un bello nome. Tengo un bello nome. Io mi chiamo Cornelio Spinazzo. Sì, ma il nome tu, la verità, sa troppe corna. Io il nome è famiglia. Ma non mi piace. Cornelio Spinazzo. O nonno mi si chiama Martino. Eh. Papà Cornelio. È frate di Peppo Voia. Poi ci troviamo Si cara. terrà, insomma, hai già capito. Io stasera me l'avevo scordato di tu dici. Che è? Tengo un appuntamento. Oh, bene. Ah sì, 17 appuntamenti, che ci fa 17, 18 dichiaramenti. Oh, bene. E poi ci fa 7 sfreggi permanenti. Ma no, no, mi tutto, E poi chiude il libro. tutto scontra a fuoco. Un scontro a fuoco stasera. Maronna, maronna, ma come importante che tengo, maronna, come importante! Occhio grosso in tuo quartiere! Hai visto Ma che buona? ma che vai in terra, che lei? Domani a letto, che succede? L'emozione fa! E il fumo guapisco. Ah, ma che la paura mi sa che, Quale? che chissà quale giorno è chi sto io. Ti verrà arraggiare e morire sotto all'occhio mio. Poi, E non, non posso pensare a questo, perché non voglio mai dire. Non voglio mai dire succedere questo. Sa quanta chianta che mi vengo a fare 'ncoppa 'a fossa toia. Perdo 'o tiempo, vengo primma io. Arovi. Vengo 'ncoppa 'a fossa toia e chella 'e soreta. Oh, vero, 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 accussì. Perché non ti posso vedere morire, guardate là, guardate. Io no, che tengo, guarda. Io che mascolone. Scetateve, guagliune 'e mala fine. Eh. 'A stessa fine 'a farraggio pure. Ah, mi piace. Arraggio 'o capo 'e tutta 'a malavita. Voglio fa trase e ghiesce 'a carcerata. Perché sei troppo zista, amore mia, e per sto fatto mi fai palpitare. Io, si mi beve nu bicchiere 'e vino, vengo mazzate 'e morte in quantità. No, non ho fa, non ho fa. A Napoli ogni guappo è ghiuto 'a città. Sono rimasto Tu mi ne mani troppo all'intrasatta e per sto fatto mi vuoi vedere distrutto a me. Oggi me n'aggio fatto 24 Auto. e se moglie s'hanno miso 'o lutto. Oh. Perché sei troppo guappa, amore mia, e per sto fatto mi fai palpitare. Sarraggio guappo 'e tutta 'a malavita, perché mi faccio sempre sotto. E fatta là. Passo ciò. È assai potente questa mazza mia. Quando tieni la mazza a mano, si oggi guappo in tuo quartiere, io ti vasasse l'ora sana, ti stringesse forte in braccio a me. Io sono pronto a tutto l'ora. Vieni, fatta sotto a me. Sta mazza è la vita mia, ma sonna a tutta l'ora, vorrei sta una mezz'ora, la mazza tua strignuta in mano a me. E acchiappa sta mazza mia, Madonna. taronga con più calore, taronga con tutto cuore, e per cent'anni taronga sempre a te. E dammi sta mazza, e molla ma mazza, se no faccia pazza mi metto a luccare. E piglia sta mazza che quello si spezza, se no lo pupazza diventa per te. Ma io voglio la mazza e molla ma mazza, se no faccia pazza mi metto a luccare. Ma salta che ferma che la mazza, che non sono mazza, se no tu con mazza vai tu a me. Ma io voglio la mazza e molla ma mazza, se no faccia pazza mi metto a luccare. E piglia la mazza, e te che da mazza, e piglia sta mazza che effetto ne fa. Una mazza per pizza, una mazza per riccia, una mazza per cozzo, una mazza per te, tre mazze per mazza, tre mazze per pezzo. Ma se tu ci pazza, che mazza va bene? Una mazza per pizza, una mazza per rizza, una mazza per cozza, una mazza per me, tre mazze per pizza, tre mazze per cozza, ma se tu ci pazza, che mazza vuoi? Una mazza per pizza, una mazza per rizza, una mazza per cozza, una mazza per me, tre mazze per pizza.